possiamo veramente rivitalizzare le nostre tradizioni. Bene, grazie, noi chiudiamo nel segno della musica tradizionale e ci affidiamo al suono della zampogna di Salvatore Vinci, che sapete è uno dei migliori interpreti di questo straordinario strumento che è l'emblema, l'icona sonora della nostra tradizione culturale. Ma prima, prima c'è cibo! Poesia, poesia, poesia al paloccio, ode, ode al paloccio, poemetta al paloccio, sentiamo. Silenzio! Silenzio in sala! Ai nostri tempi, siccome no, ci sono aspetti di lavoro, di cose, sono... Ah, ma l'hai fatta lunga! Oh, ma come? Sono tanti che ne hanno avuto. Preparatevi che è lunga, eh? Alleggiu, alleggiu, cu a spazza palori. Na stadda di lignu, fumatu cu spau, p'antichi carusi, curaggiu ca non pregu. Ca punta di ferru si sintìa na putenza, ma chiamava la strata pa aviri a partenza. Tirava u spau cu tutta a to forza, ti sparavi i brazza, ma firriava nta piazza. O supra mani, o sutta mani, criscemmu di carusi, divintammu cristiani. Ma allianati, non si pinsava o dumani. Chiddu chi nnava a baccariari, chi era stadda lu putivi chiamari. Ma si era rittu lu so giriari, chi era in pinna, si dicìa nto parrari. Quannu si facìa u jocu a spaccari, cu chiddu cchiù vecchiu nun venia a jucari, picchì si spartiva era la vecchia. Luzzi, papagni t'aviu a buscari. Non aviumu cosetti, ma mancu internetti, e di ciriveddu criscemmu perfetti. Lu era aggranciatu picchì stava assittatu e non si ntennìa u filu da ricchi nziccatu. Comu un pezzu di lignu, ma senza informatica, cu un morsu di spau e na picca di pratica. Tannu si era figghioli, ora vecchiu mi nfogghiu, ma quantu giucammu carusi o palocciu. Allora, questa poesia la verrà sicuramente donata alla scuola, incorniciata, e sicuramente troverà un posto d'onore tra le vostre cose. Ok, dai. Allora, Un arrivederci a sabato sera. Ma sentiamo qua, non abbiamo niente qua, solo il suono della... Sabato sera, alle 19.